Zoo, kuv tus qaib xwb no, me nyuam qaib xwb no, coj los khav nrog tus qaib dib tim no. Khav kawg thiab na. Tus no qaib xwb xyoo no na, qaib xwb xyoo no xwb. Tus tim no yog qaib dib 2 xyoos lawm. Zoo nkauj kawg na. Tus no nyuam qhuav me nyuam qaib xwb, kheev quaj kawg thiab na. Tab tav su no ces nws tsis quaj lawm. Tus qaib no ntxim yog ib tug qaib yuav cuab tuaj heev na, nej saib sab qab tsib tsaig thiab ntawm nws qab uas taub ntswg no ces yeej npog nkaus tus kaum ncauj xwb os. Npog nkaus tus kaum ncauj xwb na. Nej saib qaib dib, qaib dib no ces nws qab tsib tsaig thiab nws daim ntawm qab taub ntswg ces tsis los zoo li tus no na. Tus no ib tug qaib kuv pom hais tias, ui, khav tom kawg thiab. Tus tim no qaib dib 2 xyoos lawm, qaib 1 xyoos na. Yog sawv ntxov no tej zaum yuav qua rau peb mloog thiab tus no na yom. Tus tim no yog ib tug qaib cuab tuaj zoo kawg thiab na. Txhob nqa pais hav zoov qua ces qaib qus teb zoo kawg thiab. Qaib qus teb zoo kawg li. Ib tug qaib daj. Tus no ib tug qaib cuab tuaj zoo, qua qaib qus kuj teb zoo kawg. Kuv tus qaib xwb no tsis lam qua peb mloog ib suab ne yom. Tshav kub kub, no tshav ntuj kub kub ces ci ci thaij pom tsis zoo. Kuv lam coj los sim rau peb saib, tus no qaib qus daj thiab na, tus no xwb qaib qus daj na. Muaj ib tug los rau nws pom ces nws kuj khav noj kawm tag. Yog pom yus xwb ces tib tug xob xob. Zoo nkauj no, coj pais pov tom nws tus lav tso. Tus no kuv thiaj pom tias nws tus daim uas npog ntawm qab tsib tsaig na, rau saum daim uas los saum taub ntswg los thiaj li npog nkaus puag ub no na. Kaum ncauj ces tawm deb deb puag tom los tab sis ob daim no ces npog tag tsis pub yuav kov. Tus no yog nab ib na, tso pem xa nas qaib qus los tsuam laib. Zoo nkauj. Qaib xwb no ces tsis khav ces yeej tsis zoo nkauj na, khav ces zoo nkauj. Los tsom no rau peb saib ua ntej tso yom.